Ырӑ тӑвакан ырӑ курать теҫҫӗ халӑхра. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта ҫак каларӑшӑн пӗлтерӗшӗ ытти чухнехинчен те ҫивӗчрех. Йывӑрлӑха лекнисене пулӑшас тӗллевпе Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти волонтерсен штабне йӗркеленӗ. Ҫулталӑк ытла ӗнтӗ хастарсем тӗрлӗ районта пурӑнакан вун-вун ҫынна апат-ҫимӗҫпе, эмелпе тивӗҫтереҫҫӗ. Пархатарлӑ ӗҫ тӑвакансем пирки тӗплӗнрех Юлия Адюкова каласа парать. Вирус алхаснӑ чухне е сывлӑх хавшанӑ тапхӑрта килтен тухса ҫӳреме ытла та йывӑр. Кун пек чухне уйрӑмах аслӑ ӑрурисемпе сусӑрсем ырӑ ӗҫ тӑвакансен пулӑшӑвӗпе усӑ кураҫҫӗ. Вӗсене тимлӗх уйӑрассине Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин хастарӗсем те мала кӑлараҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Ҫӗрпӳри ветерансен ҫуртӗнче пурӑнакансене апат-ҫимӗҫпе, эмелпе тата ытти кирлӗ хатӗрпе тивӗҫтерчӗҫ. Пӗччен пурӑнатӑп, ачасем ҫуккӑ. Вот. Тепӗр чухне питӗ йывӑр пулать. Ну, ун пекки часто пулать-ха ӗнтӗ, чӑнах та. Паян мӗн, килчӗҫ, питӗ савӑнтарчӗҫ волонтерсем. Ну, манмаҫҫӗ пире, пулӑшаҫҫӗ. Мӗн ыйтан, веҫех мӗн тӑваҫҫӗ, отказаться тумаҫҫӗ. Александра Петрова та хӑйне япӑх туйнӑран волонтерсен пулӑшӑвӗпе усӑ курасшӑн. Штаб ӗҫченӗсем патне шӑнкӑравласа заявка хӑварнӑ вӑл. Шантарнӑ пекех унӑн ыйтӑвне тивӗҫтернӗ. Лайӑх пӑхаҫҫӗ темелле, лайӑхах. Эпир вӗсемпе питӗ довольны, конечно. Пӗр кун каялла, 2 кун каялла ыйтнӑ эпир. Вот вӗсем илсе килсе пачӗҫ вара пире. Пӗрлӗхри Раҫҫей партин ырӑ ӗҫ тӑвакан хастарӗсем халӗ пӗрлештернӗ волонтер центрӗн йышне кӗнӗ. Вӗсем медицина ӗҫченӗсене, ҫавӑн пекех пулӑшу ыйтакан кашни ҫынна ҫӑмӑллӑх кӳрӗҫ. Ҫӗрпӳ хулинчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Зонтовская, Павел Ритков.